beseaq. Besarne nemu eskavator itu. Berdiri. Kan sugul ya ni wah. Tegel, no, terus. Hah? Nah. Nah. Ini kuat, ngono kan. Nah, dasar pakai satin jagung kayaknya, Mak. Satin jagung. Oh, udah parkir, oh. Tahu, ini, tahu. Kurang kadu enten miaq bangket di sini nganu ini. Oh, ini. Petak-petak sekecil-kecil nih. Ya, tuh boleh. Petak-petak kecil. Berarti tanahnya sendiri ini, nggih? Nggih. Sendiri kan ini 50 montor. Nggih. Ya, kayak di nongong, Pak, si Adit temen.